رمضان المستبين جاء بالنور المبين. مرحبا بالتائبين، مرحبا بالعابدين، في صلاة الخاشعين، في رحاب الذاكرين. رمضان، رمضان. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Селхана вай гулдаьдар къамаьл тавхьидах лаьца. Даьла цаӀ вар, эггара керте дар из долга. Дала мел вайта пайхамаро дийнар из долга, пайхамаро кхайкадаьр из долга. Эггара хьалха ший даӀват хӀара пайхамаро шийцара дӀадоладаь хӀама из долга. Из нагахьа санна саго меттадоаладаь хуле, кхыча хӀамангахьа саго кӀоадало йича, Дала цунна гешт де тарлург. Цу тавхьид юкъахьа дита волаш вола саг цхьан кхыча, цхьан хӀамано, мел дукха дикаш цо даь дале, цхьан хӀамано из кӀалхарвоаккхаргвоацилга. Из Даьлаца новкъост тохар мел доацачоа, юхе мел дисачоа, Дала шийна ловчоа гешт делга дийцадар. ТӀаккха мисалаш доаладергда вай из тавхьид. Вай аьлар: Ӏибадат, тавхьид, Ӏибадат Даьла воацача сага дӀа ца хьожадар. Ӏибадатагахьа АллахӀаца АллахӀ воацар юкъ ца тохар, новкъост ца тохар, из да аьлар вай тавхьид. Ӏибадат фуд? Ӏибадат لفظ جامع لكل ما يحبه الله ويرضاه. Дала деза дезаш, Дала раьза волаш мел дола хӀама гулдеш общий дош да из, термин я из. من الأفعال والأقوال. Белхаш а, къамаьлаш а. الظاهرة والباطنة. Гучахь дараш, къайлахь дараш. Къайлахь дар яхар дегаца саго, дега Ӏибадат. Цудухьа Ӏибадат кхаь даькъе декъалу. Саго хьадеш дола хӀамаш а, вай селхан ма аллара, кердадоаккхаргда вай. Масала, дегӀаца, дегӀа Ӏибадат, масала, ламаз дар, закат дар, марха дар, сагӀа далар да. Дешаш а, къамаьл а, тасбихь яккхар, субхьаналлахӀ алар, алхьамдулиллахӀ алар. Юхе йиса пайхамарагара хьаена азкараш, Даьла хьехавар пайхамарагара хьадена, Даьла хьехавеш дола дешаш. Азкараш, ерригаш а, Даьла хьехавар, Даьла хьехавеш дола дешаш, дерригаш а тавкъифий да. Тавкъифий яхар фу яхар да аьлча, пайхамарагара хьадоагӀаш да. Пайхамаро леладаь дош мара Даьла хьехаваргахьа леладе мегаргдолаш дац. Пайхамаро леладаьр мара, Даьла хьехавеш цо яха дешаш мара, из мара Даьла хьехавар дац, из мара зикр дац. ТӀаккха кхы-кхы азкараш, дуӀа дар саго. ТӀаккха саго хӀама дехар Даьлагара, дуӀа дар, орц лахар саго. ИстиӀазат дар, то есть дӀа моча «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم» алар. Прибегать оалий моча хӀамах, Даьлаца лоравалар, Даьлага дӀавадар, Даьлаца кӀалхарвалар саг, Даьлагара орц лахар саго. Из шаддар къамаьлаца дола Ӏибадат да. Дега Ӏибадат да, дегаца, то есть хӀама хьаоалаш, хӀама хьахозац, е хьа дегӀаца хӀама хьадеш дац, бакъда, из хьа дегаца, дега чу из Ӏибадат хинначул тӀехьагӀа цунгара сом, результат хургья, хьа къамаьлагахьа хургья, хьа белхагахьа хургья. Но из Ӏибадат ше дегаца хоттаденна да, цун моттиг дог да. Масала, Даьлах кхерар, Даьлага дог дахар, Далла болх тӀабалар, Даьла везар, Даьла веза вар. Из шаддар дега Ӏибадат. Из ше мел дола хӀама АллахӀага мара дӀахьожаде йиш яц. Даьла воацачох, АллахӀаца Даьла воацар, то есть лакха волча Даьлаца, из Даьла воацар, цу хӀамашкахьа новкъост теха волаш вола саг, цо Даьла цаӀ ваь вац. Ширк ваь цо Даьлаца. Тавхьид, аз ла أشهد أن لا إله إلا الله яхаш дола ший цун дош дий, из дош кхоачашдаь дац цо. ТӀаккха цудухьа Ӏибадат цӀена Даьла хьакъ да из. Цхьа хӀама Даьла воацачунна дӀахьожаде йиш йолаш дац цо. ТӀаккха из тавхьид доацар, цу тавхьида духьал дар вай аьлар ширк да. Ширк эггара доккха дола къа да из, эггара доккха дола зулам да из. Саго хаьттача, эггара доккха зулам малагӀа да? Эггара доккха зулам саго Даьлаца новкъост тохар. Сенах хов вайна из? Дала йоах Къуръан чу, Лукъманул Хьаким аьнна тхьовра, Рукъман яхаш цхьа цӀераш хул-кх вайцига. Рукъман, Лукъман да из, Рукъман дац. Лукъман яхаш цхьан хана цхьа дика саг хиннав, цхьаболчар пайхамар хиннав из йоах, цхьаболчар вешта солихьинех, Даьла авлияех саг хиннав из йоах. Цо ший воӀага деш дола хьехар да Дала. Дала Къуръан чу сурат да, цу Лукъман аьнна цӀи тилла Дала, цун цӀерца цӀи тилла сурат да, сурату Лукъман. Цу суратагахь ший воӀага цу Лукъмано даь хьехар дувцаш, Дала йоах вайга. Лукъмано аьлар: «يا بني, ва са воӀилг, لا تشرك بالله, АллахӀаца новкъост ма тоха. إن الشرك لظلم عظيم, АллахӀаца новкъост тохар доккха зулам да». ТӀаккха цхьаькханахьа йоах Дала: «إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء». Шийца новкъост тохарах АллахӀ гешт деш вац. Юхе мел дисача хӀамах АллахӀ гешт деш ва. ДӀа цхьа хьадис да пайхамара дина, хьалха дӀадаха умматашкахьа 99 саг вийна саг вар, 99 саг вийна, бехк боацаш бахьан долаш. ТӀаккха цо Даьлаца керастал дар дӀадаьлча, саг верал доккха долаш къа дац. Саг вер дӀадаьнначул тӀехьагӀа зинал доккха долаш къа дац. ТӀаккха нагахьа санна ламаз дитар керастал да вай цо. Нагахьа санна ламаз дитар керастал да вай оале, тӀаккха из керастал чу чудоагӀа, цул доккха да къа хул цо. Цу саго, из саг керастал дӀадаьнначул тӀехьагӀа эггара доккха къа долаш дола саг вер даьд цо, цхьа саг вац цо вийнар, 99 саг ва. ТӀаккха дӀаваха-ваха, нахага иштта аьлар цо, йоах, иштта тоба де воаллар со, дехке вала воаллар со, нийсача наькъа вала воаллар со, иштта мел волча гӀоргвар со, цхьа сона хьехаргдолаш, аз фу де деза, сога хьааргдолаш. Да, дӀа цхьа фуннех саг ва хьона, дӀа цхьа цу хана хьалха дӀадаха умматашкахьа кинз оале вай, маьждиг да-кх из цар. Цу чу вагӀаш Далла гӀулакх деш саг ва хьона. Ӏилма дац цун, но Даьлах кхераш саг ва из. ЗахӀид ва хьона. Цунга хоаттаргда, дӀаваха вай. ДӀаваха хаьттача, иштта 99 саг вийна ва аз. ХӀанз тоба де воаллар со. Никъ бий сона тоба де, Дала тоба къоабалде. ТӀаккха цо аьннад, 99 саг вийнача сага Дала тоба къоабалдергдац хьа, де хӀама дац хьа. ЭгӀазваха из вийна, бӀаьха саг хьакхоачаваьв цо. ТӀаккха аьннад цо, чӀоагӀа тоба дергдар аз, фу дергдар аз, мича гӀоргвар со, хьанга хоаттар аз. ТӀаккха наха аьлар, йоах, дӀа фуннех де метте цхьа дийша саг ва хьона. ХӀана аьлча хьал укх саго ший Ӏилма ца хилара гой хьона, мел цу сага шийна зулам дайтад цо, цу сагага, цу сага мел цо зулам да цо даьр, хӀана аьлча тобан ниӀ Дала дӀакъайла йоацаш йола, дӀакъовларгйоацаш йола тобан ниӀ цун хьалхашка дӀакъайла. Из да из Ӏилма ца хилча, Ӏилма ца хилча хул результат из да. Духхьал цхьа Даьлах кхера тоъаш дац. Духхьал цхьа Ӏилма тоъаш дац. Ӏилма хила деза, Даьлах кхера хила деза, шиъ цхьана хила деза хьа, йоах имам ШафиӀис. ХӀана аьлча хьо Даьлах кхера ца кхераш, хьо дийша саг вале, дог чӀоагӀа долаш саг ва хьо. Дог чӀоагӀа долаш сага цу дега чу дикадар чудергдац, цо дикадар хьадергдац. Нагахьа санна хьо Ӏилма доацаш, хьо Даьлах кхераш хьо вале, жахӀил ва хьо, невежда ва хьо, Ӏилма доаца саг ва хьо. А Ӏилма доацаш вола саг нийса мишта лургва, йоах имам ШафиӀис. Цудухьа ший Ӏилма ца хилара, цу саго харца жоп денна, из хӀама хьадайтад цунга. ТӀаккха вахав дийша саг ва, дийша сагага аьннад, иштта бӀаь саг вийнав аз, тоба де воаллар со, вӀалла никъ бий сона, бахьан дий сона, Дала тоба къоабалдергдий са, гешт дергдий сона. ТӀаккха цо аьннад, ай, хьонеи тоба юкъе ниӀ дӀакъовларгьяр мала? АллахӀа тобан хьалхашка ниӀ массахана йийла я. ТӀаккха Ӏа фу де деза аьлча, хьо вахаш вола мохк во мохк ба, мохк иштта аьлча, цига баха нах, во нах баха моттиг я. Уж бита-бита, цигара хьаваьнна-ваьнна ваха, дика нах бахаш дӀаваха веза. Цига дӀаваха-ваха, цига цар зани хьай Даьла, Далла гӀулакх деш, хьай хьалха леладаь къиношта Даьлагара гешт дар дийха, тоба де дӀаваха веза. Наькъа дӀаводаш, дӀаводаш наькъа веннав из. Венначул тӀехьагӀа Ӏазапанеи къахетаманеи малейкаш хьагулденнад. Къовса болабеннаб. Къахетама малейкаш аьннад, ер оаха хьаэцаргва, тха ва ер. ХӀана? ХӀана аьлча тоба де аьнна водаш вар ер, дика хӀама де водаш вар ер, дика наха дӀакхета водаш вар ер, кхийнзар оаха. Цудухьа бахьан хьаде волавенна вар ер, бахьан. Цудухьа ер саг тха ва, оаха хьаэцаргва ер. Дала иштта оттадаьд из. Дала шийна лайча мара цар из къовса ца деш, Дала дӀаадда ма дарий, ший из хьанахчар аьнна. Ӏазапан малейкаша аьннад, цо тоба де ваьнна вале, цхьа дика хӀама де кхийна дац цунна. ДӀакхача кхийна дац цунна, царца цхьана Далла гӀулакх де кхийна дац, дика хӀама де кхийна дац, наькъа водаш мара мича хиннав из, хиннавац. Цудухьа цо дика хӀама даь дац, тха ва из, оаха хьаэцаргва из. ТӀаккха цхьа сага сибате Дала малейк дайтар йоах. Сага сибате долаш. Цу малейкага аьлар цар, йоах, иштта тхо къовсаденнад, тхона юкъе кхел е езар Ӏа. Малав тхо бакълув. Цу малейкас аьннад, оаш фу де деза аьлча, аьннад, цо дӀабихьа никъ, цун дӀабахьа безаш хинна, юхе бисса никъ Ӏобиса беза оаш. Нагахьа санна цо дӀабахьа безаш бар бий, из дукха бале, дӀабихьар кӀезига бале, Ӏазапан малейкаш хьаэцаргва из, хӀана аьлча цо хьадаьр кӀезигагӀа да, дӀакхача везаш хинна моттиг дукха я, дӀаяхьар кӀезига я. Нагахьа санна дӀаваха везаш хинна моттиг кӀезига йолаш, цо дӀабихьа никъ боккха, бӀаьха бале, тӀаккха къахетама малейкаш хьаэцаргва, хӀана аьлча из никъ дий хьона дукха, 50%-л дукхагӀа уже никъ дӀабихьаб цо, цудухьа из дика хӀама даьр моргва из, тӀаккха къахетама малейкаш шин ва из, оаш хьаэцаргва из. Ӏовистав, моттиг Ӏойистай малейкаша. Ӏойистачул тӀехьагӀа цхьатарра хиннай, хьаюкъе иллав из. ТӀаккха Дала амар даьд лаьттага. Из цо дӀабихьа никъ болча оагӀорахьа дола лаьттага хьо хьаготтале, хьо зӀамигале аьннад. ДӀабахьа безаш никъ болча оагӀорахьа дола лаьттага Дала хьо хьашерале, хьо хьадоаккхале аьннад. Из хьадоаккхадаьд ер, хьаготтадаьд, Ӏодиста аьннад цхьаькха а воча малейкас. Цу сага сибатахьа дийнача. Ӏодистад, Ӏодистачул тӀехьагӀа цо дӀабахьа безаш хинна никъ кӀезига хиннаб, дӀабихьар боккха хиннаб. Цудухьа цӀаккха къахетама малейкаша хьаийцав из. Из вай фу яхар да, сенна доаладеш да из? Даьлаца ширк дар, новкъост тохар дӀадаьнначул тӀехьагӀа эггара доккха къа долаш дола хӀама да из саг вер. Цу саг верах Дала Къуръан чу, из саг вийна саг, «ومن قتل مؤمنا متعمدا», иман дола саг, лоӀаме волаш, бахьан доацаш вийна саг, «فجزاؤه جهنم خالدا فيها». Цун бекхам жожагӀате я, йоах Дала, дукха цу чу вусаргволаш. «وغضب الله عليه». Даьла эгӀаз ма вахав цунна. «ولعنه», Дала наӀалт ма аьннад цунна. «وأعد له عذابا أليما», Дала лозавеш дола Ӏазап ма кийчдаьд цунна. Иштта йоах саг вийнача сагах Дала. Ну, хӀаьта а цу саг, из саг дега чура дехке валара, Даьла къахетам боккха ма бий, Дала гешт даьд цунна. А Даьлаца новкъост тохар де Дала цхьан сага гешт деш дац. Цхьанне сага. Е Нухь-пайхамара воӀа гешт даь дац. Е Нухь-пайхамара сесага гешт даь дац. Е Лут-пайхамара сесага гешт даь дац. Е пайхамара даьна гешт даь дац. Е ИбрахӀим-пайхамара даьна Азара гешт даь дац. Азар, дий хьона, ИбрахӀим-пайхамара да Азар ва. Цу ИбрахӀим-пайхамара хьехар даьчул тӀехьагӀа хьехар дӀаэца ца туга-тугаш, ИбрахӀим-пайхамар, со шоана юкъе вахаргвац аьнна, дӀавахав, буту-буту хьора Вавилоне ваьхав ИбрахӀим, цига дӀаваха, ваха Шаме, Палестине дӀавахав из ваха, ший царна ший веший воӀ Лут-пайхамар хьаийца. Къематдийнахьа духьал кхетаргва йоах Азар ИбрахӀима. Ӏаьржа юхьмараш йолаш кераста наьха, иштта хургья дом тӀауллаш, Ӏаьржа юхьмараш йолаш, иштта хургья кераста наьха батамаш. ТӀаккха аргда цо йоах ИбрахӀимас: аз аьнна децарий хьога, ва са да, аз яхар де аьнна децарий аз хьога, аз яхар де далар. ТӀаккха цу саго аргда йоах, Азарас аргда йоах, тахан дергдар аз Ӏа яхар. Хьавале аьнна цо иштта, е моттиг иштта хьалаьца-лаьца, ИбрахӀим-пайхамар тӀехьашкара хьалаьца, ИбрахӀим Далла тӀагӀоргва йоах ший да ийца. Везан Даьла, Ӏа сийсазваккхаргвац ма аьннадарий сога укх дийнахьа. Иштта хьа къахетамах гаьна ваьнна волаш волча да иштта бӀаргагурал чӀоагӀа сийсазвалар, кхы чӀоагӀа доакъазло мишта хургья. Ну, из фу ала воалл, гешт де укхунна ала воалл из. ТӀаккха Дала гешт деш вац, Даьлаца новкъост тохар. Дала аргда йоах тӀаккха: ИбрахӀим, хьа да вац хьона со. То есть, ва цун да ма вий из, ну, хьа да, со шийна раьза волаш вола хьа да вац хьона из, яха маӀан да цун. ТӀаккха Дала из вицвалийта, из цун дега чура дӀаваккха, ИбрахӀим дӀахьажа-хьашта, юха цу даьна дӀатӀахьежачул тӀехьагӀа гиенна яхаш йола хьайба дий вай? Цхьа берза кӀезига тара лесташ. Цхьа дегаза хьайба. Из гиенна хургья из, бӀеха йолаш, ер бӀаьда колдеш яккха. Цу даьх из хьаяь хургья. Дала аргда йоах, хьажал, аргда йоах, вий из хьа да? ТӀаккха ИбрахӀим-пайхамар гиенна бӀаргавайначул тӀехьагӀа, Везан Даьла, вац. لا والله, аргда йоах, вац, са да вац. ТӀаккха малейкаш, Дала жожагӀате дӀачукхосса аьлча, малейкаш цун когаш хьалаьца-лаьца, цу гиенна, ну, цун да ва из, жожагӀате чукхоссаргва из йоах. То есть из фу яхар да, Дала шийца новкъост тохара цхьан сага гешт деш вац. Цхьан сага исключени яц. Абу ТӀалиб, пайхамара даь-воша, мел чӀоагӀа цунга даь хинна саг ва. Из дийна волча хана цунга хӀама ма аьлийта дац цо. Из дукха ма вийзав цо. Из Абу ТӀалиб венначул тӀехьагӀа мара цу пайхамара халахетараш дий, цунна зе дий, шоай дега ма хетта, цу хана мара вӀаштӀехьа ма даьннадац, из дийна волча хана цо цунга доахаш. Цу пайхамарал дукхагӀа цунна дезаш хӀама ма хиннадац. Ший дезалал дукхагӀа из пайхамарна вийзав цо. Из Абу ТӀалиб леш лаьттав. Леш латтача хана цун юхе Абу ЖахӀал хиннав, тӀаккха ӀабдуллахӀ ибн Аби Мулайка яхар хиннав, Мусаййиб яхар хиннав. СаӀид ибн Мусаййиба да ва, СаӀид ибн Мусаййиб цӀихеза табиӀи ва, цун да ва Мусаййиб. Мусаййиба иман диллад. Цу Мусаййиба йоах, пайхамар хиннав. Ший даь-воша леш латт, са доаллаш латт, цун кераста волаш. ТӀаккха последний шанс из. Цо аьннад: «Ва са даь-воша, дӀаала из, لا إله إلا الله дӀаала из. Аз ялсмале хьатӀаэц хьона, то есть кӀал отт хьона со, хьона ялсмале хургья». ТӀаккха Абу ЖахӀала дӀахьожаш хиннав, Абу ЖахӀалас Ӏабдул-МутӀалиб, цун да ва из, пайхамара даь-да ва, цун да ва. Ӏабдул-МутӀалиба дина тӀара безам дӀабаьннаб хьа, Ӏабдул-МутӀалиба динах безам иккхаб, дог иккхад хьа, аьнна, аьлар йоах. ТӀаккха йоах пайхамарга дӀахьожар йоах, пайхамара: «ДӀаала из, цхьа дош дӀаала из, аз ялсмале хургья хьона, аз хьатӀаэц хьона», аьнна, оалар йоах. Йоах Абу ЖахӀалас тӀаккха Ӏабдул-МутӀалиба динах безам дӀабаьннаб хьа, дог иккхад хьа, оалар йоах. Юххера ше леча хана Ӏабдул-МутӀалиба динах ва со, аьнна хиннав из. ТӀаккха кераста волаш хиннав из. ТӀаккха Ӏаббаса аьннад, вай вожа даь-воша ва из, вай пайхамара 10 даь-воша хиннав, пайхамара да волаш 11 хиннав уж. Цу 10 даь-вошах пайхамарага, пайхамарал деначул тӀехьагӀа виъ дийна хиннав вожаш, пайхамарал далехь байнаб вожаш. Дийна хиннараш Абу ТӀалиби, Абу ЛахӀаби, Ӏаббаси, Хьамзати ба. ТӀаккха Абу ЛахӀаб цун эггара воккхагӀа моастагӀа ма хиннавий. Тахан вай Ӏодешаш дола сурат, «تبت يدا أبي لهب» яхаш дола сурат, Абу ЛахӀаба ши кулг хӀалакхилар да, то есть из ше хӀалакхилар. «وتب», хӀалакхинна хиннав из. «ما أغنى عنه ماله وما كسب». Цун рузкъои, цо Ӏодаь, цо Ӏобаьча дезалои, цун баьча дезалои, цун бе пайда ма бац къематдийнахьа. «سيصلى نارا ذات لهب». Лепаш йоагаш йола жожагӀате дӀачугӀоргва из. Абу ЛахӀаб дийна волаш десса аят, сурат да из. «وامرأته حمالة الحطب». Цун сесаг гӀоргма я, тахан дунен чухь пайхамара из кӀарц хилча, дӀакхухьа-кхухьаш пайхамар дӀа-хьа водаш вола наькъа тӀа кӀарц хилча Ӏокхувсаш хинна йола. Цун сесаг Умму Джамил яха, Абу Суфьян яха саг хеза хургья шоана, пайхамара эггара чӀоагӀа хинна моастагӀа хинна саг ва из, тӀехьа Макка йоаккхача шера, Макка йоаккхача хана иман диллад цун йиша я из. Цун сесаг жожагӀате гӀоргья. «في جيدها حبل من مسد», дӀа пальмаш Ӏоядеш мушаш хулий, цхьа чӀоагӀа морс долаш. Кулг Ӏохьакхача, кулг цо хоададергда цо, ира хӀамаш хьаяхаш. Цу мушах, из муш хургба цун фоартах хьоарча беш жожагӀате из йоагача хана, аьннад. Из Абу ЛахӀаб я. Цу Абу ТӀалиба, из Абу ЛахӀаб из кераста волаш байнаб. Ӏаббаси Хьамзати цар иман диллад. Хьамзат Ухьуде гӀазоте волаш вийнав. ГӀазот боабаьча наьха аьла ва из, аьннад пайхамара. Цул везагӀа вола шахӀид вац, эггара веза шахӀид Хьамзат. ШахӀидий аьла ва из, господин шахӀид. ТӀаккха цу Ӏаббаса йоах пайхамарга: Абу ТӀалиба бе пайда бий хьа, бий Ӏа пайда, хӀана аьлча хьо бахьанца, хьона духьал лаьтта, хьо бахьанца дукха халахетар лайна саг ва из, хьона гӀо даьха саг ва из, хьона хьалхашка лаьтта саг ва из, хьона уллув лаьтта саг ва из. Пайхамара аьлар йоах: Дала, аз Даьлага дуӀа даьд цун Ӏазап дайдергдолаш. Дайдергдолаш. Цун Ӏазап жожагӀатен эггара дайгӀа Ӏазап да цун. Фу Ӏазап да аьлча, цун шин кога кӀал ши тов я, йоагаш тов. Уголь. Цу шин товнах хьоа кхехк цун. Яьчар хий санна боагӀа цун. Цул аттагӀа жожагӀатен Ӏазап дац. Из Ӏазап хургда цунна, аьннад пайхамара. Ну, цу чура араваккха бокъо яц, хӀана аьлча жожагӀатера Даьлаца новкъост теха саг, мел цо дика хӀамаш даь дале, жожагӀате ваха веза цун. Ну, Ӏазап дайде. Цхьаболчар йоах, из пайхамарца мара дац, къаьстта пайхамара мара дац, юхе бисачарна из хургдац йоах. Со бахьанца Дала иштта из эггара дайгӀа Ӏазап деннад цунна, со вецаре, жожагӀате эггара лохе кӀаьрг чу, бух чу воалларгвар из, хӀана аьлча Даьлаца новкъост теха саг ва из. Иштта аьлар йоах пайхамара. Цудухьа ширк эггара доккха зулам да. Дала вай пайхамарга йоах: «لئن أشركت», Ӏа Даьлаца новкъост тохе, пайхамар тохаргвачо, например, допустим, яхар да из. Ӏа Даьлаца новкъост тохе, «ليحبطن عملك», хьа Ӏамал, Ӏа мел даьр дайнад хьона, Ӏа мел даьр дохаргда хьона. Цудухьа ламаз, закат, марха, хьажол, сагӀа, любой гӀийгӀа дисар дегӀа Ӏибадат АллахӀа духьа мара де мегаргдац, хӀана аьлча Дала йоах: «وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا», цаӀ хинна волча Далла гӀулакх де мара ма аьннадацар Дала адамашка, жинашка. Цхьаькха йоах Дала: «وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين». АллахӀа гӀулакх де, шоай гӀулакх цӀена Даьла духьа мара ца деш, АллахӀа гӀулакх де мара хӀама аьннадац аз, йоах Дала, хӀама ма аьннадац. Из мара амар ма дац царга баьр. Вай дешаш дола ламаз бисмиллагахь фу оал вай? «إياك نعبد وإياك نستعين». Веза Даьла, хьона цхьаннена гӀулакх ду оаха, хьогара цхьаннегара гӀо лох. Цхьаькха йоах Дала: «قل», Ӏа ала, йоах пайхамарга: «إنما أمرت», Дала амар баьд, амар яхар приказ яхар. Дала приказать даьд сона: «أن أعبد الله», аз АллахӀа гӀулакх де, «ولا أشرك به شيئا», цу Даьлаца аз новкъост ца тоха. ТӀаккха Даьла воацачунга дуӀа де мегаргдац, деха хӀама мегаргдац. Мегаргда дӀа хьайна юхе волаш вола саг, цун низ кхоачаргда хӀама, дӀа юхалург хӀама да сона ала мегаргда, новкъостал де белхи беш ва со, новкъостал де ва сона ала мегаргда. ДуӀа де сона ала мегаргда, но доккхий хӀамаш АллахӀа мара низ ца кхоачаргвола хӀама Даьлагара мара деха мегаргдац. ХӀана аьлча Дала йоах кераста нах бувцаш: «فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين». Кема тӀа уж хайшачул тӀехьагӀа Даьлага кхайкараш, АллахӀага мара сагага ца кхайкаш, кераста нах ба хьона уж. «فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون». Дала цу кема, цу ДӀа шторм хинна хий, цунах кӀалхарбаьха, на сушу Дала аренга уж кӀалхарбаьхачул тӀехьагӀа, юха цу Даьлаца новкъост техе дӀаболхар уж. А цу шторм енача хана, цу кеман шоаш нийсбелча, талгӀенаш йолаш, кхерам болаш, валар кхерам болаш моттиг шоашта хьал нийсделча, АллахӀага мара сагага кхайкацар, АллахӀ мара саг дагавохацар царна. Даже кераста нах Даьлага кхайкаш хиннаб цу хана, шоашта цхьа йоккха хало тӀакхаьчача тӀехьа. Дала йоах цхьаькханахьа: «أمن يجيب المضطر إذا دعاه». Саготденна, готтавенна волаш вола сага шийга кхайкачул тӀехьагӀа жоп лур малув? Малув жоп лур? Со мара яхар да из. «ويكشف السوء», сагага кхаьча хало, бала дӀабоаккхар, тӀера дӀаайбар малув? Малув? Со мара, йоах Дала. Цхьаькханахьа йоах Дала. ХӀана аьлча гаьна ма вац вай кхайкаш дола АллахӀ, вай дехаш дола АллахӀ гаьна ма вац. Пайхамара йоах, къора дӀа цхьан наькъа цӀабоагӀаш, пайхамара асхьабашта цхьа Даьла хьехаварца чӀоагӀа цӀагӀа детта болабеннаб. ТӀаккха пайхамара аьннад: «Шорта, шорта», аьнна. ХӀана аьлча шо кхайкаш вар, оаш хьехавеш вар къора вац шоана, гаьна вац шоана, гарга ва шоана из, хозаш ва шоана из. Шо кхайкаш вола Даьла, шо тӀавагӀаш, шо тӀадагӀаш дола, шоана хьалхашка шо тӀадагӀаш дола инкал, цу инкала къамаргий форд, цул гаргагӀа ва шоана. Из фу яхар да аьлча, иштта чӀоагӀа шийна хьахазарца, хазарца, жоп даларца, иштта чӀоагӀа гарга ва шоана маӀан да цун, образно. ТӀаккха Дала йоах: «إذا سألك عبادي عني فإني قريب». Са лаьша хьога сох хаьттача, со гарга ва хьона. «أجيب دعوة الداع إذا دعان». Кхайкаш волча сага кхайкара жоп лу хьона аз. Сага дуӀа деш волча сага дуӀан жоп лу хьона аз. «وقال ربكم ادعوني أستجب لكم», йоах Дала. Шун Дала йоах: сога дуӀа де, аз жоп лургда шоана. Пайхамара йоах: «الدعاء هو العبادة». ДуӀа дар Ӏибадат да. Ламаз Далла духьа мара дой саго? Дац. Марха, хьажол, сагӀа, фуннагӀа дика хӀама Даьла духьа мара дой? Дац. Из мара дуӀа, дехар Даьлагара мара хила йиш яц. ТӀаккха болх тӀабалар. Болх тӀабалар эггара доккха дола дега Ӏибадатех Ӏибадат лаьрхӀа. Суфеш бий хьалха дӀабаха, суфеш. Эггара лакха дола даржех дарж лоархӀаш хиннад цар Даьлага болх дӀатӀабалар. ХӀана цар из фу йоах, фу оалаш хиннад аьлча, аль-фана. Фана яхар фуд аьлча, кхы меттала хье, укх дунен тӀа вий ца ховш, хье вицвенна, цхьа хӀама бӀаргагуц хьона. Цхьа хӀама дега чу дац хьа, керта чу дац хьа. Даьла воацар, хьа мел йола уйла, хьа дог хьалдизар АллахӀацара уйла я. Хье кхы меттала укх дунен тӀа вий хац хьона. Иштта чӀоагӀа Даьлаца уйла хоттар. Из оалаш хиннад цар, эггара лакха дола дарж из да оалаш хиннад цар. Цудухьа Даьлага болх тӀабалар, из дега доккха дола Ӏибадатех Ӏибадат да из. ХӀана аьлча Дала йоах вай пайхамарга: «فإذا عزمت فتوكل على الله». Ӏайха цхьа хӀама де лаьрхӀаре, АллахӀа болх дӀатӀабалалахь. «إن الله يحب المتوكلين». Шийга болх тӀабуллаш бараш АллахӀ безаш ва. Цхьаькханахьа йоах Дала: «وعلى الله توكلوا إن كنتم مؤمنين». Шоаш иман дилла дале, АллахӀа, цхьан Даьла, Далла мара болх тӀа ма балалаш. Цхьаькханахьа йоах Дала: «ربنا عليك توكلنا», аьлар цар. Везан Даьла, хьона цхьаннена болх дӀатӀабиллаб оаха. ИбрахӀима, цунцара новкъосташа. «وإليك أنبنا», хьога дийрзад тхо, Везан Даьла. «وإليك المصير», хьога къематдийнахьа даха деза тхо, хьо волча, хьона духьал. Цудухьа таваккул яхар, болх тӀабалар фу яхар да? ХӀана оалий вай, болх дӀабеннаб. Из Даьла воацачо болх дӀабеннаб яхаш вола саг ший яхар фуд ховргдац. Но из кхетадеш, из Даьла воацачо болх дӀатӀабилла вола саг, цул доккха ширк хургдац, цул чӀоагӀа Даьлаца новкъостал хургдац. ХӀана аьлча, Даьлага болх дӀатӀабалар яхар да, цу Даьлаца, Даьла кхелаца хьо, цунца дӀавахар хьо, цун подчинять ца деш хьо дӀавахар. Дала лаьрхӀачох хьо раьза хилар. Масса долча хьалах Даьлаца хьа уйла хоттаденна хилар. Хьай дегӀ цу Далла лай хилар дий, цу Далла мутӀахьа хилар. Цу чу хьай дегӀ Ӏа Ӏочутассар. Из фу яхар да? Масса хана лай ва со. Са моттиг лай хилар да. Цу чура хьаара ца воалийташ хьай цу хьале дий, цу метте хьай дегӀ Ӏа лоаттар. АллахӀаца хьа дог масса хана хоттаденна хилар. АллахӀаца хьа дог тем беш, спокойно хулий саг? Спокойно, сагот ца деш. ХӀана аьлча, Даьла хьай, Везан Даьла, «إنا لله وإنا إليه راجعون», сагото еча фу де йоах вай пайхамара ала? ХӀана аьлча маӀан фуд цун? «إنا لله», тхо Даьла да тхо, Даьла лай да тхо. Везан Даьла, хьа ва со. ТӀаккха хьа со хилча, хьайна бакъ хетар Ӏа хьадаьд, хьайна нийса хетар Ӏа хьадаьд, сона доагӀар хьадаьд Ӏа, сагото енна, бала байта сога. ТӀаккха цаӀ из дий, шоллагӀа, АллахӀ зулам деш мича ва, нагахьа санна вайна из ца доагӀаш, Дала деннад аьнна вайна хете, значит, Даьлаца мо уйла я вай. Дала ше зулам деш вац со, а вай зулам деш ва яхар тӀаккха, нагахьа санна вайна иштта хете. Цудухьа, Везан Даьла, хьа да тхо. «وإنا إليه راجعون». Везан Даьла, тхо цу АллахӀага дерзадолаш да. Къематдийнахьа цу АллахӀа хьалхашка отта деза тхо. Оаха Дала тхона даьр зехьа довргдац. Къарцхал, йоах пайхамара, шун гуга даха къарцхал. Из кхы меттел шоана къинош шо цӀена ца деш хӀама дац шоана. Цхьа хӀама зря не пропадает, оалий, хӀама довш дац цхьа хӀама. Цудухьа АллахӀаца тем беш спокойно саг хилар. Шийна Дала лой нагахьа санна, алхьамдулиллахӀ, оал цо. Шийна Дала ца лой, сатоха цо. Масса долаш дола, ший мел дола гӀулакхаш, дина гӀулакхаш, дунен гӀулакхаш, личный гӀулакхаш, семейный гӀулакхаш, ший мел дола хӀама, бала, сагото, проблема, ший мел дола хӀама АллахӀага дӀалу цо: Везан Даьла, хьога ба са болх. Са дин, са дингахь, са дуненгахь со лелавергвар, со лоравергвар, со Ӏалашвергвар хьо ва. Мишта лу аьлча, хьай дог раьза долаш. Не так, что де хӀама доацаш, да, низа оттаваь саг мишта хул, дам иштта дар ер, де хӀама дац, даларе кхыча беса дикагӀа дар ер, аьнна. Ну, иштта хилча кхы де хӀама дац аьнна доацаш, хьо раьза волаш хьо иштта хилар. Хьал из мел дола хӀама Даьлага болх тӀабалар из да шоана. ТӀаккха АллахӀаца болх, Даьла воацачунца болх тӀабалла аз яхаш вола саг, цул чӀоагӀа жахӀал, цул чӀоагӀа Ӏовдал, невежество, ширк хила йиш я валлахӀи. Цудухьа Даьлага болх тӀабалар эггара Ӏибадатах, дега Ӏибадатах, доккха Ӏибадатах юкъера Ӏибадат. Доккха долча Ӏибадатах юкъера Ӏибадат. ТӀаккха Дала хьанал даь хӀама, Дала, любой Дала оттадаь хӀама дий, из саго хувцаргахьа, ший хӀама оттаргахьа цу сага мутӀахьа хила йиш яц. Хьо цунна мутӀахьа хилча, из нийса хеташ, из деза дезаш, цо Даьла дихийцача тӀехьа, цо яхар, цо оттадаьр. Даьлаца новкъост вац цо. Вай селхан дийша аьлар из. تحليل ما حرم الله, Дала хьарам даьр хьанал дар. وتحريم ما أحل الله, Дала хьанал даьр хьарам дар. وإلغاء ما شرع الله, Дала оттадаь хӀама, из дӀадаккхар. Дала оттадаьд, но дӀадаьккхад вайна ер. والاعتراض عليه, цу Далла перечить дар, духьалвалар, соглашаться ца дар Даьлаца. Дала хӀама оттадаьчул тӀехьа, иштта дикагӀа да ер. ДӀачу иштта йоах хила, иштта дикагӀа, иштта хила деза йоах ер. МоллагӀа из вале, из саг, из яхаш вола саг, моллагӀа саг из вале. Ӏадий ибн Хьатима йоах, цхьан дийнахьа пайхамара ер аят дешаш хезар сона. Вай аьлар, тхьовра христианин хинна, дийша волаш цар. Дийша саг волаш, хинна саг ва из аьлар. Цо иман диллад цо. Цо йоах, пайхамара ер аят дешаш хезар сона. اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا. Жугташа шоай дийша нах, раввинаш шоай, христианаша шоай мозгӀараш даьлий баь лаьцабар цар من دون الله, АллахӀ воацаш. والمسيح ابن مريم, Марьям воӀ Ӏийса даьла ваь лаьцавар цар. Из аят дешаш хезача, укхо шийна цхьа ца кхетадар аз аьлар йоах, فقلت يا رسول الله, аьлар аз йоах, إنا لسنا نعبدهم, оаха гӀулакх мича даьд царна, оаха Ӏибадат мича даьд царна. Даьла лацар, Даьла ваь лацар, Ӏибадат дича мара мича хул, оаха царна Ӏибадат мича даьд. ХӀана йоах яхар да из, хӀана йоах Дала даьлий баь лаьцар? Пайхамара аьлар йоах: أليس يحرمون ما أحل الله فتحرمونه؟ Дала хьанал даьр цар хьарам дича хьарам дицарий оаш? Дора. ويحلون ما حرم الله فتحلونه؟ Дала хьарам даьр цар хьанал дича из хьанал дицарий оаш? فقلت, аз аьлар: بلى, дора оаха. قال, Элчано аьлар: فتلك عبادتهم, царна гӀулакх дар из да хьона, Ӏибадат из да хьона. ХӀана, Даьла дешах духьал цар оттадаь дош, Даьла дош да, цар дош хьаийца деций? ГӀулакх дар мара кхы фуд из? Из ва-кх хьа Даьла, АллахӀ вац хьа Даьла. Дала йоах цхьаькханахьа: فليحذر الذين يخالفون عن أمره. Цу Даьла амара духьале еш бола нах, Даьла амара, Дала аьннача хӀаман подчиняться ца деш бола нах, лоралургба уж, йоах Дала, лоралургба уж. أن تصيبهم فتنة, шоашка цхьа фитна, цхьа бала шоашка барах, أو يصيبهم عذاب أليم, е лозавеш дола Ӏазап шоашка дарах лоралургба уж. Цудухьа дувца хӀама дукха да, дац вай. Масса дола Ӏибадат, фун моллагӀа Ӏибадат саго ший Даьла духьа мара хьаде мегаргдац, тавхьид из да. Ӏибадат зӀамига а доккха цхьа хӀама дале, эзар хӀамах цхьа хӀама дале, АллахӀ воацачо из дӀахьожадар, из Даьлаца новкъост тохар да, Дала гешт дергдоацаш дола хӀама да из. Лакха волча Дала, Даьла цаӀ ваьчарех долда вай, ширках Дала лорадолда вай. ЗӀамигачох, доккхачох.